Yung dog. Ha? Dog. Ito. Yung fish. Nasaan yung paa? Hmm? Yung paa. Ito. Yung payong. Ito. Yung milk. Yung gatas. Ito. Yan. Yung ngipin. Nasaan? Hmm? Ngipin. Ito. Hindi, ngipin. Ngipin. Hanapin, hanapin, hanapin. Ngipin. Hindi yan. Dan? Hindi yan. Hanapin mo yung ngipin. Ano ba yan? Dan? Yung teeth. Nasaan yung teeth? Ito. Hindi. Yun yung lips, oh. Nasaan yung lips at saka yung ngipin? Ito. Hindi yan. Dan? Daga yan eh. Hindi. Oo.